para antawa kabaan dia jarang denai dangaka angin baakang banyo angin sampaikan tanyo batin datara selama dalam lalu denai ta sinta dia sonyo adia kakawaan gala kironyo kababuruanan bakanda sio-sio denai latihan dirantang jonan lain adia babindi pada buah jantung di dada kau menangah kabar dan taimo sampai hati adia dan cinta bagi denai dalam dia sananglang adi di palaminan jagolah kasih jora so sayang sananglang adi jonan lain jagolah diri batin datara selama dalam lalu denai ta sinta dia sonyo adia kakawaan gala kironyo kababuruanan bakanda sio-sio denai latihan dirantang jonan lain adia babindi pada buah jantung di dada
subhanallah badan uraka, badan uraka. Bacandu tungkek ko sadang laca, itu bana punonyo badan, badan tak tinggal ko tiba di datang. Malang pinang tumbuh di rimbo, pupu indah bakas tidak, bakas tidak. Coba buah dipandang orang, biar dijulu asakan dape. Allah maura badan indah takana. Jika babua dipandang orang, biar dijulu asakan dape. Allah maura badan indah takana. Bacaan pandang urang. Jika baralu badan bajakku, jika indah babau pinang tumbuh di rimbo, pupu indah bakas tidak, bakas tidak. Coba buah dipandang orang, biar dijulu asakan dape. Allah maura badan indah takana. Jika babua dipandang orang, biar dijulu asakan dape. Allah maura badan indah takana. Bacaan pandang urang. Jika para
Tuhan kau tahu. Namun nyoluko masih taraso semenjak hadir tinggalkan denai. Tiap harilah dan lalui taraso langan si badan diri. Satio tangan den ayun, satio kaki den langkah, tak jale aranan jo tujuan. Lai den cuba melupakan, namun nyawa dia tarui membayang di palupuk mata. Kenangan tak bantah
maimbau denai siang jo malam de hidui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampan takadia mandedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna de hidui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mandedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mandedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak
Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito. Namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah malarai cinta kita. Lah laku denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian, tak sisiarin tanpa larai cinta kita. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito. Namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah malarai cinta kita. Ulah mularai
Thank you.